maysa nga naragsak ken nagasat nga sa bato kayo ang aming gagayang pinagkausan. Ket dawatek nga agmaymaysa tayo iti panagyaman ken Apo Dios. Ang sipod ka impakita na iti ayat nga kadagay. Limabas tayo karugsat kada ito nga lawas, adu digiti panagpuputeng, adu digiti panagdandanan, adu digiti saan tayo nga mabalin nga ilawlawag nga naglusatan tayo. Ngem gapu iti ayat ken parabur ni Apo Dios. Adda tayo kapsat nga mangited iti maysa nga nabara naragsak agiriting sa Happy Sabbath. Ket agyaman tayo sipod ka ni Apo Dios imong sumbatan na di kararag. Maysa nga kararag nga ang kanayon ko ay daw-dawat ken Apo Dios ket madanon tayo iti kastoy nga oras. Tapno kakadwa tayo na adalen iti napateg nga sa una. Nga isong iti inadal tayo iti sibubukel alawas ket itatabuklen tayo iti review iti lesson tayo. Yung sakbay nga agpatuloy tayo sa dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabur nga Dios. Pagyaman kami Ama iti bundaway nga pagpapalagay. Saan laeng nga agkakadwa kami kada ito nga oras tapos adalin ni pinapatay sa may isang dakkel ken nabalitukan nga bundaway nga Dios. Na sumrek kami manen kadigiti nga santuan nga oras ikaw daw nga santuan. Isu inted mo Diyos na kabigbigan ni nga da kami bigit anak apililim nga isu iti bururay kadaya asideg nga panangbaon mo iti anak mo daw ngay nagpilihan. Agyaman kami Ama kadigiti nga kadati mo bendisyon ngente nang nangutunay iti biyag sa dawatin nga ron, nga idalan na kami, baban ni Santo ng Espiritu, kada ito yung panagagawin. Digito iti pagyamanan ni, na dawatin, ipatyen ni, nga patgam, and sumpa ng puga, itinaganap po ng Jesus. Amen. Ada tayong kabsat iti lesson number 7. Manipod iti libro, iti Deuteronomio. Sinapsapol tayo kapsat iti agdama a kinapudno ijay Deuteronomio. Iti paulo ng iti adaling tayo, kuno inadal tayo kada ito'y nga lawas, isu iti linteg ken parabur. Sakbay tayo nga serken da ito'y nga napateg nga adal kapsat. Da ito'y nga tupiko isu iti maysan nga kadadakkelan kapsat nga pag-iinadalan dagiti Kristiyano. Agsipod ta isu iti pannakaisalakan iti tao. Iti paset tayo akas anak ni Apo Dios. Awaten tayo nga iti parabur ken iti linteg ket napategda iti pannakaisalakan. Awaten tayo kapsat nga iti parabor ket naggapu ken Apo Dios. Awaten tayo nga iti linteg iti sangapulo nga bilin ket naggapu ken Apo Dios. Iti paset a mayulo tayo ket masarakan kakabsat iti libro iti Galacia kapitulo 2, 21. Galacia 2:21. Diyak iwaksi ti parabor ti Dios. Numapalinteg iti tao iti sangwanan iti Dios babaen iti linteg. Awan nga rod serserbi iti ipapatay ni Kristo. At dito'y kakabsat ni Pablo. Kat katungtong na iti pada tayo a Kristiyano iti syudad iti Galacia. Iti ibagbaga na dito'y adda iti linteg, damit iti parabor. Ket iti pannakaisalakan tayo, ket gapu kada ipapatay ni Kristo iti cross. Nga isu iti nangited kada tayo iti biyag nga namin.
iti lugar ko amatay, ni Apo Jesus ket isu tinatay. Iti lugar ko nga agsagaba, ni Apo Jesus iti nagsagaba. Iti ibagana ni Pablo, no mapalinteg kuma iti tao. Iti sangwanan iti Diyos, babaen iti linteg. Awan ti serserbi, dahil papatay na Apo Jesus. Dahil kapsat iti definition iti grace. Dahil ti maysa nga pastor, indefine na iti grace, babaen ka dahil iti letra, dahil ito yung nga sao, PARABUR, grace. Tikuna na dahil ito yung nga pastor. God's response at Christ's expense. Iti sumbat niya ako Diyos, iti pan nakaisalatan ko, nakaisalatan mo. Ket babaen kaday jay nga ipapatay ni Apo Jesus. God's response at Christ's expense. Isungunukit kita tayo, iti parabur is an unmerited favor. May isa nga pabor nga saan tay kuma nga may kari, nga may kan. Iti turong iti panagadal tayo sa pinilik nga usaren deja kapadasan ni Apo Jesus ijay Juan 8 nga isu dayjay panaki sentensya na kadayjay a babayi nga intugot dagiti pangpangulo iti iglesia. At dadigiti kay tayo nga kitain ijay a kapadasan. Noan niya iti lugar, iti parabur, kadayjay panaka balbaliw, panakaisalakan, da ito ng babae. Anyamet iti lugar, iti linteg, nga inted ni Apo Jesus akas balakad kenkuana. At dagabsat iti taray iti leksyon tayo, kada saludsod, kada sumbat. Umuna nga saludsod, anya iti basol, ket anyamet iti aramiden iti tao, tapno maisalakan kada iti basol. What is sin? And what man must do to be forgiven of his sin. Kunana ni Juan kakapsat. Kunana ni Juan nga iti basol isu iti panagsalungasing iti linteg. Basahin tayo ti umunang Juan 3:4. Ngem ti sa sino man nga agbasol, salungasingen na iti linteg iti Diyos. Agsipod ta, ti basol, isu iti panagsalungasing iti linteg. Very clear a definition. Adadtoy iti linteg. Intun aglabsing ka, agsalungasing ka kaday kalinteg. Anyaman na linteg. Linteg iti daga, kanyaman na linteg. Dilinteg ni Apo Diyos, intun no agsalungasing ka, nagbasol ka. Isu nga, apan tayo kapsat, ijay Juan, yung bagtatay. Iti versikulo 3, intugot dagitoy apapanglakayen, dayjay may sa ababai, anya basol na. She was caught in the act of adultery. Anya iti nagbasulan na? No iti basol, ito so ti panagsalungasing iti linteg. Iti nagsalungasing na kapsat, dahil may kapito apilin, na dahil Exodus 20, versikulo 14, di ka makiabig. Thou shalt not commit adultery. Kitain nyo kapsat, dahil inbaga ni Apo Diyos. Kadigitsay nga mang pampabasol, dahil nga babae, unana, sino man nga awan iti basol nga adda-kadakad. Isuna iti mang bato ken kuana iti umuna.
nga bato. Let her be the first to cast the stone. Anya iti kayat nga ibaga ni Apo Jesus dito'y kausa. Iti kayat nga ibaga ni Apo Jesus dito'y. Ijay Efeso 2, versikulo 8 ke 9. Tagapu iti parabur na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan yo nga insalakan ti bagiyo gapu iti aramid yo. Insagot kada kayo iti Diyos. Iti pannakaisalakan yo tapno awan iti mangipasindayag iti dayto. Salvation is the business of God. Tapno awan iti pagpasindayag tayo ni Apo Diyos inaramid na iti pannakaisalakan tayo gapu iti parabur. Apan tayo kakabsat dayjay kunana ni Apo Jesus. Sino kada kayo itong baso na? Ito doon ang kakabsat dayjay imbaga ni Pablo. Iti Roma 3:23. Nagbasol amin at ataw ket nagkurang da iti kinadayag iti Diyos. All have sinned. Isung idi ibaga ni Apo Jesus kadagitoy nga pangpangulo ti Iglesia, the accusers of the woman. Sino kada kayo iti awan basol na? Right there in their conscience, amuda nga nagbasol na. Ket kasano nga ro nga agbalinda nga ukom kadayjay padada ang nagbasol. Iti bagbagan ni Apo Diyos, dayjay kumaawan iti basol na. Isu iti agbalin nga ukom kadayjay ang nagbasol. Ta saan ka nga mabalin nga ukumen kapsat, tada basol ko. Saan nakmet ka mabalin nga ukumen kapsat, tada mo basol mo. Kunanan ni Pablo, agpapada tayo nga nagbasol. Naglabsing tayo. Idayjay linteg. Nagkurang tayo. Iti dayjay dayag ni Apo Diyos. Subyan tayo dayjay parabur kapsat. Di kunanan ni Apo Jesus kadayjay babae. Iti versikulo 11. Uray siya saan kan apabasulen. Ingkan ket saan kan agbaso. I like the word of Jesus. Neither do I condemn you. Isu na iti mabalin kakabsat nga mangukom. Tapay isunat Diyos. Isunat ti awang basol na. Malagip yu idi apan agpabautisar ni Apo Jesus kini Juan, iti karayan utan. Lapedan ni Juan. Una na, siya iti umayken ka. Sika iti umayken niya kung na agpabautisar. Tamo ni Juan. That baptism is the washing away of sin. Ket anya iti ugasam kadayjay no apan ken Juana ni Jesus nga anak iti Dios tawong mapasol. So right here ni Apo Jesus ipakita na iti parabur. Ipakita na iti linteg. When she judged the woman, iti imbaga na, neither do I condemn you. Ingkan ket saan ka nagbasol. Anya nagbasulan ti babae. Commandment number 7. Kunanan ni Apo Jesus, ingkan, di kan nagbasol. Iti kayat ng asawan. Nagsalungasing ka itilintay. Ingkan, tungpalo mo itilintay. Di bagbaga nakakapsat ni Apo Jesus isu daytoy. Iti maysa a tao nga managbasol. Nga umawat kadayjay a parabur. Tapno adday iti kaipapanan. There is the meaning. Adday iti pannakabalin. A power, dayjay a parabur. Kadayjay a panagbiag, kaday ti tao ang napakawan. Ti kunanan ni Apo Jesus, isarden mong itagbaso. In other words, put it in the positive side. Tungpalo mong itibiling.
Imun una kakabsat, dahil parabur, sakbay iti panagtungpal iti bilin. Naglagip yung talaga. Imun una di panakaisalakan, sakbay iti panagtungpal iti bilin. No alayon tayo kakabsat, dahil kunana ni Apo Jesus, kada tayo, no ay ayaten da, tungpalin nyo iti bilin. Umuna awatin tayo di parabur. Adan da ayat iti Diyos kada tayo, insalakan na tayo, pinakawan na tayo, iti basbasol tayo. Tapno agtulutuloy da jay apan nakaisalakan tayo, and to have a living relationship with God. Isarden tayo iti basol. Kat tungpalin tayo iti bilin. Intun no makita tayo da ito'y kakabsat. Makulagip tayo day chay paset iti linteg. Nalpas tayo nga nakita nga iti panakaisalakan tayo ket iti parabur. Tanong ibaga tayo nga day chay apanagtungpal tayo iti panakaisalakan tayo. Kunana ni Pablo, awan ser-serbina day chay papatahin ni Apo Jesus. Remember this. Utang dayjay abinayanan. At dati utang ko, hangko nga mabayadan. Ni Apo Diyos iti nang bayan. Babaen iti napateg, adara iti anak na ni Apo Jesus. Idi anatay ni Apo Jesus iti cross. He paid 100% dayjay nga utang iti amin ang nakabaso. Individually, dayjay ang nagbaso. Siyak kintisika. At dakabsat dayjay utang tayo. But when Christ died in the cross, idi nga awatin dayjay a parabur. Makita tayo fully paid. Awanan utang mo. Awanan utang ko. Kasano pa nakautang tayo, gapu kadayjay basol. Hindi basol. Dayjay panagsalungasing iti linteg. Apantay nga rod kabsat, iti mikadua sa lutsod. Anya nga rod iti paset, iti linteg, iti panakaisalakan tayo. Iti Roma 7, versikulo 7, kastoy kabsat. Anya nga rod iti kunatayo. Kunatayo kadi agapes iti linteg. Saan? Ngem iti linteg mangipakamu kanyak no anya ti baso. Jakuman amuan no anya iti panagagom ko iti no saan ako na iti linteg. Anya ti kuna ti linteg. Di mo aguman iti kukwa iti sabali atap. Roma 7, versikulo 7. Kang kanayon nga, ar-aramiden tayo nga ilustrasyon daytoy kakabsat. Adday iti maysa nga pagsarmingan a mirror. Dayjay a pagsarmingan sa anak a madalusan. Intunno alaet dayjay a pagsarmingan the mirror. The mirror, ket ibagana dayjay dungrit iti rupa. Malabit, no kalkalpas ko nga nakariing adamar ka ditoy, adamukat yung mata. Na an nga kastoy iti panakabisnay, panakapopyor iti bukok kapsa. Anya aramida, ibeleng ko dayjay nga pagsarmingan. Because the mirror tells me the actual nga tsura kadayjay nga tiyempo. Saan? Iti bagbaga na lang dayjay nga pagsarmingan. Dayjay itsura. The law tells me that I am a sinner. Dayjay kausap. Ket agsipot ta dayjay alinteg. Ibaga na kanya iti basol ko kenjay nagbasura. The law points kadayjay amabalin amangugas
kadayjay abasol ko. Awan sa bali no saan nga dayjay nga inayat iti Diyos nga bugbugtong nga anak na. Nga nangisalakan kanyak ken ka. Ket intun no mabantay ken ni Apo Jesus. Dayjay nga ayat ni Apo Jesus. Nya nga nagpintas kabsat nga basahin ni dayjay karkarina ni Apo Jesus. May isa nga kari dyan New Testament kuna na 1 John 1. Nipudno tayo dagiti basbasol tayo. Isuma pagtarkan nga pakawanin na tayo kadagiti amin basbasol ko. Ijila na tulad ti kang kanayin itong masusagan. Isaiah 1:18. Come now and let us reason together, said the Lord. No itibasol ko ket kaslalo ko nangisit kakabsat. Aramidin ni Apo Diyos apraw. No tibasol ko kuma kaslala karnese na kalablabbag. Aramidin natin. God forgives. Tapay, dayjayen akinalintag ni Apo Jesus, dayjay dara na, iti itid na kadatay. Ket intun, no apanak ket agpadalusak ken ni Apo Jesus. Dinalusan na kun, babaen iti ayat na, babaen iti dara na, babaen iti parabur. And He will clothe me, kawusan na kadayjay kinalintag. Kabsat ko intun no agsubli ak ijay sangwanan itilinteg, like standing anew in the mirror. Dayjay lintaghan na kantong nga mabalin nga husgaran, tapay dinalusan na kan, pinakawan na kan ni Apo Diyos, anya nga rod ay laeng. Iti itudo dayjay alinteg nga basol mo, tapinakawan na kan. Awan ka sa. Daytoy iti kuna. Ti adipen na Apo Diyos nga ni Ellen White, iti thoughts of the Mount of Blessing. Ti pagayatan iti Diyos ket na ibaga kadagitin linlinteg anasantuan. The will of God is told in the Holy Laws. Ken dagiti prinsipyo daytoy alinteg ket isuda dagiti prinsipyo iti langit. No kitain tayo kapsat, iti panagadal tayo, kitain tayo dagiti prinsipyo daytoy. Idi imay ni Apo Jesus, when isuro na dagiti the letters of the law. Ngem insuro naman dagiti prinsipyo no anya ken kasano iti panagtungpal dagiti linteg. Saan kakabsat nga dayjay litra no di ket di dayjay prinsipyo. Itatan iti kitain tayo to at adalin tayo nga rod iti libro iti Deuteronomio. Kitain tayo kakabsat dayjay napapatag nga bersikulo wenno paset iti Deuteronomio nga iyon ay unay na iti kinapateg iti linteg. Umuna, Deuteronomio 4:44. Na ited dagitoy alinteg kalpasan iti tiluarda iti Egypt. Iti bagbaganan ni Moses, idin ang naggapuda iti kinadipen. Inted ni Apo Diyos dayto nga linteg iti kadagiti Israel tapno mabigbigda nga isuda ket na idumduma at ataw. Di pa nakabalin ni Apo Diyos nga nangirwar kadapada manipod siya Ehipto. Pinili ni Apo Diyos iti nasyon ti Israel. Ket di pa nang pili ni Apo Diyos inted na dayjay linteg. Malagip yung dayjay leksyon tayo idi na kanalawas. O anyan nga nagdakkel a nasyon. Anya iti maysa nga rason that made Israel a great nation. Saan nga di kinadakkel ti teritoryo? Saan nga dayjay kinaadu iti tattao? Tabasit iti populasyon iti Israel. Basit pay iti teritoryo iti Israel. Ngem iti leksyon tayo di na panalawas. Iti nangaramid iti Israel adakkel a nasyon.
Gapu kadagiti linteg nga inted ni Apo Diyos kadakwada. Ken iti panagtungpal da kadagiti nga linteg. Mikadua nga masaratan iti Deuteronomio. Kapitulo 17, versikulo 19. Masapul nga adda akanayon kenkuana daytoy alinteg. Ket basbasaen na iti unos iti panagbiag na. Tapno masursuro na iti agbuteng iti Apo. Ket agtulnog asi papasnek iti amin abilin a nailanad kadaytoy alipod. Iti daytoy kakabsat nga balakad ni Moses iti Israel. Masapul nga anya akan kanayon nga adda kenkuana kahit nga saway siya kuma Israelitas, sika kuma Israelitas, dayjay alinteg kan kanayon kuma nga adda kanyak ken gapuna nga intuno basaen tayo. Ti kuna nakapsat ket basaen na iti unos iti panagbiag na. Adda iti kari. Maited di panagbutag pinapo Diyos. Maited beten dayjay kababalin nga agtungpal asi papasnek kadagiti amin alinteg a nailanad. Our reading of the law empowers us through the Holy Spirit to keep the law. Ikunanan ni Moses. Mikatlo sa Deuteronomio 28, versikulo 58. Tungpalin niyo asi papasnek iti amin a panurusuro iti Diyos a naisurat iti daytoy a libro. Raemen niyo iti nakaskas daaw ken nakabutbuteng anagan ti Apo a Diyos yo. Idjay binasa tayo itatay nga bersikulo kabsat iti Deuteronomio 17:19. Intunno asa dayjay basaen tayo dayjay kunana iti unos iti panagbiag tayo. Daytoy alinteg. Maited dayjay panagbutang ken Apo Dios. Ito'y binasa tayo kabsat Deuteronomio 28:58. Intunno basaen tayo iti linteg. Maited dayjay panagraem tayo itinagan ni Apo Dios. Panagbuteng, panagraem, panagtulnog iti bunga iti panagbasa tayo iti linteg. May kapat kabsat. Ngem masapul nga agtulnog kayo kenkuana ket tungpalin niyo iti amin alinteg na akas na isurat kadayto a libro iti panursuro na. Masapul nga agsubli kayo kenkuana iti amin a puso ken kararwayo. Deuteronomio 30 versikulo 10. Akas dayjay inbagak itatay kakabsat. Inbasa tayo iti Roma 7 versikulo 7. Maanya dayjay alinteg isulan ti pagsarmingan. Daytoy alinteg iti imbagana kakabsat ni Moses iti Deuteronomio 30 versikulo 10. Masapul agsubli kayo kenkuana iti amin a puso ken kararwayo. What makes me dirty? Basol. What makes me repent kadayjay nga basol ko? Gapu kadayjay parabur ni Apo Dios. Intunno ipakita iti linteg dayjay a kinadungrit ko. Gapu iti basol. Apana kadayjay nga mangdalos kanya isu nga kunana ni Moses masapul nga agsubli kayo. No alaen te kung kapsat idi awan iti basol ti tao ken ni Apo Dios they were together. Ngem gapu iti basol ti tao na iya dayo iti Dios. Anya inaramin ni Apo Dios at dadtoy ti tao ni Apo Dios apan nabiniro dayjay a managpaso.
Idi palang iden ni Apo Jesus apan na binirok ni Adan ken Eva. Kunan ayan niyo. Idi imay ni Apo Jesus kakabsat ito'y dagatap no isalakan na tayo. Inbaga na dayjay business ken mission na. Kunana I come to seek and to save those which are lost. Intuno ag subli tayo ken ko. Tanag datay maruti pimanaw. Go to the parables. The parables of the lost sheep, napukaw. The parable of the lost coin, napukaw. Nang inanguna, the parable of the lost son, napukaw. Sino itinangsapul? Itinangsapul dahil akin kukuha, di pastor, sinapul na di karnero, di babae, sinapul na. Dahil napukaw na kwarta. Dahil ama, gapu iti ayat na, sinapul na, dahil anak na. Gapu dahil ayat, dahil ama, dahil nga anak, nagsubli. Kitain tayo, dahil nga kunana iti Deuteronomy, nga iti panagtungpal tayo, masapul nga agsubli tayo, ken ni Apo Diyos, iti amin apuso tayo, iti amin akararwa tayo. Ni kalima, kinmaudi, nga pinili kakabsat iti libro iti Deuteronomio, nga inbaga ni Moses, iti kinapateg iti Linteg, Kapitulo 31, versikulo 12. Umungen yun to, dagiti lalaki, amin alalaki, ken babae, ken ubing, ken dagiti ganganaed, nga agnaed, kadagiti iliw, tapno mangngegda, iti amin amay surong agbuteng kayo iti Diyos. There are holy convocations nga aramiden iti Israel. Intuno na urno, amin alalaki, amin a babae, amin nga ubing, amin agan ganaed. Anya ti isuroda. Iti isuroda, dayjay panagbuteng iti Apo a Diyos. Kasano iti panagbuteng kini Apo Diyos, subyen tayo kapsa. Nga intuno raamen tayo, dayjay nakaskas daaw anagan na. Isu dayjay panagtungpal tayo iti bilin. Alaan dayjay bugas ti sursuro ni Moses. Intuno maurulong dagiti tattao. Maisuro da iti panagbuteng, panagraen kani Apo Diyos. Saan mo nga mabalin nga isuro iti panagbuteng, panagraen, you cannot teach worship kadagiti tattao nga ikatem iti Linteg. Worship is always connected with the Lord. Tapay, dagijay nga agdaydayaw iti Apo. Isuda dagijay na isalakan babaen iti parabur. Dagijay an isalakan babaen iti parabur. Ayaten da dagijay Linteg ni Apo Diyos ta isudang iti mangbantay kadakwada. It is now a protection, not a restriction, but a protection. Tapno dayjay a relasyon manen ang ken ni Apo Diyos tapay nagsublida. Idi managbasol ta. Nagsublida ken ni Apo Diyos. Now that they are united with God again. Ket mabigbig tayo dayjay raksa talna ken bendisyon nga addatay manen ken ni Apo Diyos kakabsat. Anya aramidin tayo. We will love the Lord, the protection nga inted ni Apo Diyos. Kada ito'y apan nakirelasyon tayo. Iti may sa paset, iti leksyon tayo. So, iti question number 3. Anya iti panakapalinteg, babaen iti pamati. Justification by faith. Diyos usarin kami kakabsat, digito'y dadu mga gagayin tayo, nga agisuro, ket ibaga na napalintag tayo. Kasano? Kunana ni Pablo iti Roma 4, versikulo 3.
kunay itinasantuan asurat, namati ni Abraham iti Diyos, ket gapu iti pamati na, inawat na ti Diyos akas kinalinteg. Adadtoy ni Abraham, adadtoy ni Apo Diyos, adday itinbilin ni Apo Diyos kini Abraham. Anya naramid ni Abraham, kunana, namati, tinungpal na day bilin. No iti kuma, inayaban ni Apo Diyos, Abraham rumor ka, manipod ita ilim ita pamilya. No ni Abraham kumakit saan anan tungpal kaday jay nga imbilin ni Apo Diyos. Saan naibaga nga namati ni Abraham iti Diyos. Kasano ang namati ni Abraham kini Apo Diyos, tinungpal na dahi imbilin ni Apo Diyos kenkuan. Anyamat tinaramid ni Apo Diyos, kadayjay aksyon ni Abraham, kadayjay pamati ni Abraham. Naglagay po tayo kapsat, iti pamati is an action word. Hamong nga mabaling nga ibaga, mamati ng awan iti aramid mo. Iti pamati, kadwa, iti aramid. Tapno, may ilawlawag dito kapsat, apan tayo kat pinilit iti may nga kapadasan. Malagip yun tayo kapadasan ni Apo Jesus. Napan ijay, Batseba, nakita na iti may nga lalaki. Adayjay pool. Iti pamati da, intun no makibor, dayjay danom, ijay pulo Batseba niya. Agiin lumada. Anyaman iti sakit mo. Dayjay laeng makauna nga tumapog. Isok maagasan. Kasano nga maagasan when he is crippled? Nung dayjay nga aldaw na pa ni Apo Jesus, kitkunana ni Apo Jesus. Take up thy bed and walk. No dayjay kumalalaki ka. Noong kumay ti pamati na, kitan kumang ti mother, han na nga kumang kinupin dayjay nagindan, han kumang nga nagawin. Ang nga nagasan kapsa. I'll give you another experience na po, nakakita ti bulag. Napan, anyi narami na po Jesus nang ala iti taga. Sana in front, sana in kabil iti mata. Dayjay abulag. Ket kunana ni Apos, ingka ket ugasam. No dayjay ko malalaki ka, lapong kunam. Ngun dayjay lalaki siguro iti na isurat. Napan, inugasan na, diyang kabil ni Apos. And he gained a 20/20 vision. Remember, ti pamati is an action word ni Abraham na mati. Dayjay nga inbaga na Apo Diyos, tinungpal na mati. Saan tayo nga mabalin nga ibaga? Nga iti pamati ket ag salungasing paylaeng iti linteg ta iti pamati ket action word. No ti ibaga ni Apo Diyos ket di ka mamapatay. Dayjayen a tao nga da iti pamati natin Apo Diyos. Aramidin nan dayjay nga inbaga ni Apo Diyos. Ganyan to aramidin na Apo Diyos. Kas iti inaramid natin Abraham. Ket gapu iti pamati. Our action. Inawat ni Apo Diyos as kas kinalinteg. Dayto kapsat iti panangilawag ni Ellen White. What is justification by faith? Iti libro is The Faith I Live By, page 100. Anya iti pan nakapalinteg, baba iti pamati. Dayta kitrabaho ti Diyos. Apa nang itisu iti tao, iti tapok. Ket panangaramid nga agpaay iti tao, dayta nga awan pan nakabalin na nga agaramid agpaay iti bagina. No dagiti tao ket makita da iti bukod da kinaawan
Apulos. Nakasagana da ang mga kauwasan iti kinalinteg ni Apo Jesus. Justification by faith. Ket aramid ni Apo Diyos. Deji panang kawus na kadatayo kadadjay a kinalinteg ni Apo Jesus. Aramid ni Apo Diyos. Anya iti kunana, into lang no mabigbig tayo. Naawan iti mabalin tayo. Adda tayo nga naiyarig. Nga adda tayo iti tapo. We are worthless in the sight of God. In the stand iti ruod iti kinalinteg. We are worthless. Ngem inton no makita tayo, makita ni Apo Diyos, dayjay panakaawat tayo, our acceptance, nga awan pulos iti mabalin tayo, nga mangpalinteg iti bagbagi tayo. Ni Apo Diyos will do the business. Gapu iti parabur. Kawusan na tayo. Isu nga mapantayon iti maudi nga saludsod. Sino nga rod iti may salatan? Iti kunana kabsat iti Apokalipsis 22 versikulo 14. Nagasat dagiti mangdalos kadagiti kaukawasda. Tamaik kanda iti kalintigan asumrek iti syudad ken mangan iti puon iti kayo amang ted iti biya. Anyan nga nagpitas. At dagayang kakabsat, itiin ka rin ni Apo Diyos. We will enter into the gates of the city, Jabarong Jerusalem. Ket intun no nakastrek tayo, makita tayo tunday kayo nga mangted iti biya, the tree of life. Sinulaen, kuna na nag-asat, dagiti mangdalos, kadigiti kawasda. Buklin tayo tayo nadal tayo sa. Anya iti nang rugit, iti panagbiag ko, iti panagbiag baso. Anya iti supapak tayo nga baso, patay. No iti tao nga saan na ang mabigbig tayo baso, saan adumawat iti pamnakaw pakawan. At dakin kwa na dahi nga basol, isuna, ket matay. Ngem gapu kaday linteg. Laglagipin nyo dahi inbagana ni Apo Jesus kapsat. Gapu kaday linteg. Dahi linteg, ituduna kanya ken kanyang iti basol. Hanatay nga madalusan ti linteg. Ngem itudumit laeng dahi linteg, dahi mangdalus kadatayo ni Apo Diyos. Gapu kaday dara iti anak mo. Ket intun no nadalusan na tayong tanagsubli tayo ni Apo Diyos. Kawusan na tayo ni Apo Diyos kaday kinalinteg iti anak na. We are now clothed with the righteousness of His Son. Ijayen iti pudno. Jesus accepts dahi nga pamati tayo. Akas dahi pamati ni Abraham anak tungpal. Laglagi pentay kapsa. Yes, we are saved by grace. Ngem intun no na isalakan tayo, kasde kunana ni Apo Jesus kadya babae, go and sin no more. Ket intun no insalakan na tayo ni Apo Diyos, takinawusan na tayo, dinalusan ng digidyaw, akaw-kawus tayo. Remember the parable of the wedding garment, intid ni Apo Diyos dayjay nga kawes. Naragsak, iti apan makipabuda. Nga madaday may isang lalaki nga nang insuot, nang inusar da wedding garment. Nakita, da ama. Sinaludsod na pa, apay gayam adakan dito, God gave him the privilege to use the wedding garment. Nga manang inusar. Tapay, he refused to accept the role of the law in his life na naisalakan. Na parang. Anya nga rod kab sa tinatag tayo. When naisalakan tayo, babaen
iti parabur. Agyaman tayo kina Apo Diyos. Ngem gapo, tayong salakan na tayo ni Apo Diyos, babaen iti parabur. Datayo may ragsaken tayo may, nga tungpalin iti bilin na. Tapno maagtultuloy na niya, agtultuloy, dayjay a relasyon tayo. Sikakin kanya, sikan siya karapsa. Digijay ngayon salakan ni Apo Diyos. Sikamet ken siya, dahil tayo digijay agragsak amang ibaga. Natungtung paleng tayo dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Sikat ken siya kapsa. Dahil itutudo ni Apo Jesus iti Apokalipsis 14, versikulo 12. Dahil iti kinaanus dagiti sa santos. Nga salsalimut-mutan da dagiti bilbilin iti Diyos. The Lord. Ken adda iti pamati ni Jesus grace. Ni Apo Diyos mang bendisyon kumakanyam ken datayong amin kapsa. Agyaman tayo ken Apo Diyos. Agkararag tayo kapsa. Maminsan pa yung Ama, agyaman kami. Kada ito'y nga leksyon nga interview ka. Agyaman kami iti panangisalakan mo. Agyaman kami, Ama, iti panangpakawan mo. Agyaman kami iti panangkawus mo pada kami. Kada ito nga kinalinteg iti anak. Agyaman kami, Ama. Takayat mo nga agtultuloy ket agtalinaid kami. Kada ito kapanagin. Agyaman kami tilinteg niyan. Mga iwan kada kami. Kada ita nga panaki relasyon din. Agyaman kami, Ama. Kasi kay tagtultuloy nga mangbindindisyon kada kami. Mangsungsumbat kada giti karkaraan ng Diyos. Agyaman at launay ng Diyos. Dinengeg mo digiti adu ngas asog ken karkaraan. Agyaman kami iti panangagas mo. Kadagiti kakabsat na adda pelagay